Сәлам һеҙгә, сәлам, дуҫтар, изге Бөрйән иленән. Сәлам һеҙгә боролоп аҡҡан Ағиҙел һыуҙарынан. Сал бөркөтлө ҡаяларҙан, Көйөккә бай урмандан, Эш һөйөүсе хеҙмәт халҡынан Сәлам һеҙгә, ҡайнар сәлам! Һаумыһығыҙ, хәйерле иртә, дуҫтар, туғандар! Бөгөнгө Яңы ел кубогына милли әҙәп уҡатыу буйынса асыҡ турнирында катнашучыларҙы, күрше һәм алыҫ районнарҙан килгән кунакларҙы, кан-кардәшләрне ихлас күңелдән тәбрикләйбеҙ. Бөгөн инде ярышта катнашучылар Бөрйән районы командаһын ихлас күңелдән тәбрикләйбеҙ. Өфө калаһы, Әбйәлил районы, Баймак районы, Белорет районы, Гафури районы, Күгәрсен районы командаһы, Сибай калаһы һәм шулай ук Байкулы районы, Силәбе калаһы, Учалы районы командаларын ихлас күңелдән тәбрикләйбеҙ. Хөрмәтле кунаклар, һеҙҙе Башҡортостаныбыҙҙың йөҙөк ҡашы булған, Йәмбирҙе менән Йәнбикәгә йән өргән, Аҡбуҙ аттың тояҡ эҙҙәрен һаҡлаған данлыҡлы Бөрйән ерендә ихлас күңелдән тағы ла бер тапҡыр тәбрикләйбеҙ!